Yub ma tye ka bino, lakelli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odii, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, nongo apokapoka me mitte. Ajo in ma itye ka neno One Luo TV odiko matin, amito pwoyo jo mubedo ka nenowa nicakke cawa ma wacako kwede program man. Waco jami ni tin obedo i style, pe rac tutwal, bene pe ber tutwal, ento machine obedo ka yelowa kit ma wacako kwede wan ki Emma. Wadoro segment me acel, watyeko, wadwogo i segment me aryo, ka ma waco ni wabedo ki welo i studio ma megwa. Ento bene amito wacci i kare ma watye ka lok ki welo-ni, iromo nongo kare megi me cwalo SMS, iromo cwalo WhatsApp, iromo cwalo message mo keken ma itamo ni pire tek, wek ka gwok pe wanongo kare me gamo cim, nongo wanongo message ma megi i gin ma waloko wan ki Emma ma a ki i lok lobo, ki bene dong gin mo. Kombeddi ni watye ka cito ka lok ki Nwarimpa Nagaba, ma en tye ka a ki i dul ma kilwongo ni Gold Lion, ma gin giyubo fertilizer ma kilwongo ni Crop Champion. Now, lacec wabedo wan kwede i set kany, en obedo ka tito matut kit ma Crop Champion konyo kwede lupur i kabedo mapatpat i teng lobo man. Ento jo mukene nen calo pe gubedo ki kare me bedo i TV-gi, oweko watamo ni wadwoke cen, olok dok ki lupur mukene ma tye i gang kunu, onyo ma gitye neno TV odiko matin. Nwarimpa, you are welcome for the show. Thank you, sir. Now, gin ma tye aye, pe nge leb ma megwa ni, so, wa idwanyo leb, loko ki leb munu, an aloko ki leb Acholi. Aturo kine ka ma nongo en owaco iye ni, just for the purpose, jo mogo ma nongo gitye ka nenowa odiko matin. Yes, when we start our conversation this morning, I was just trying to tell the audience out there that you'll be giving us your, we'll be conversing in English and you'll share with us the details. Probably I'll be able to pass it in the best way possible. Yes. Cako conversation ma megwa, we want to start. For those who missed last time, Crop Champion, what are we talking about? So, good morning, our listeners, our viewers of Luo TV. My name is Nwarimpa Nagawa from Gold Lion. I'm from the Department of Sales. So last time I was here, every Wednesday I'll be here teaching farmers, anyone who is farming come this season. So with us, we have a product called Crop Champion. This is, I think you can see it, it's displayed. So Crop Champion, basically it's a foliar fertilizer. When I talk of a foliar fertilizer, it means you mix in water and then apply on the leaves. That's what we mean by a foliar fertilizer. And this Crop Champion, it's manufactured by a company called Gold Lion Agriculture Group. Basically, us at Gold Lion, we are located in Kawempe. That's where we are. That's where our factory is. And then after that, we do have an outlet in Container Village, that is Joseph Farm Supply. So if you need a fertilizer, you can find it everywhere you go. Even in your shops where you are, you can still find Crop Champion. So basically, Crop Champion, it's containing NPK, that is nitrogen, phosphorus, then potassium, and then there's also calcium, and then trace elements. The ratios that are displayed on the sachet, it's 2020 plus 10% of calcium. And then with Crop Champion, basically that's the content that is contained there. And when we go to the packaging, it is packed in 300 grams. At the moment, this is the package that we have, and this, the 300 grams, they work on 1 acre, but for one stage. Basically, that's what Crop Champion is all about. It's a foliar fertilizer containing NPK plus calcium. One thing is, when we look at the fertilizers coming in the market now, somebody will be asking, "Why should I buy the fertilizer? Why? Yes. Why?" Because it's a planting season. Why should we buy the fertilizer? So basically, right now, if you're to see our soil fertility in Uganda, if I'm talking about the soils, the soil fertility has been declining due to us farming without putting some nutrients back into the soil. Because remember, when you're doing your farming, the plant is absorbing the nutrients, but you're not putting back those same nutrients that the plant has absorbed. That's why we've come up with fertilizers that can help us boost our soil fertility, or let me say, boost our production, more so when you're farming. You cannot farm on poor soils and you expect high yields. It can't be. You have to add something onto the plant or something onto the soil, 'cause the soil products also, for you to get high yields. There's no way we're going to do the farming without adding onto something in terms of fertility. Yes, Nwarimpa tye ka wacci gin gikelo fertilizer me neno ni kac obedo maber. Gin ma gitimo pire tek aye ni myero kinen ni kweyo nyo ngom ma wan otiyo kwede me pur-ni, kine okene bene moc cam ma nongo myero obed tye iye pe tye ka bedo maber tutwal, pien jami mogo ma watimo mapatpat tye ma balo ngom ka ma wan otiyo iye, weko gin gikato ki fertilizer eni. Now, fertilizer ni eni tye grams mia, you said 300? Yeah, 300 grams. Yes, en tye grams 300, ento itiyo ki packet acel eni ma itye neno ni ma en omako ni. Packet acel icito itiyo kwede i stages adek mapatpat. En kono iwaco stage mene, ki mene, ki mene. Ento ka in ikwanyo packet acel, icito itiyo kwede, nongo ibionyo i eka acel me konyo neno kit ma cammi romo katti me bino me cek kwede wek kac obed maber. Yes, just to take us ahead, I've been telling them about how you can take one pack to use it. Then the other thing would be like, okay, how do I apply it? Yeah, true. About the mixture, when you get a sachet, make sure you see the manufacturer date. I think it's among the precautions that a farmer should do. Before you use a fertilizer, you need to see, is it expired? Is it in the right time? So always check the manufacturer date. It is always there on a sachet. And then our product, it expires after 2 years. So after doing that, then you know you have the right product to use for your farming. So when we go to the mixture, the instructions are always behind. When you look behind, there is a table. It shows the instructions. So after that, we mix 30 grams in 20 liters of water. So when I talk of the 30 grams, our farmer, how can you measure the 30 grams? With 30 grams, those are 2 tablespoons in 20 liters of water. If you have an acre, the 300 grams works on 1 acre. Meaning if you have a drum of 10 jerrycans of 20 liters, you just pour the whole of this, the 300 grams, in that drum of 10 jerrycans and you apply on 1 acre. Then when you go to the usage, how do you use this? You're going to start using Crop Champion at week 2 when they've just germinated, they've just come out of the soil, they have three to four leaves. That's our starting point for using Crop Champion. You apply Crop Champion, you leave 2 weeks, then you apply for the second time. Then the last stage is when they are fruiting and flowering. When you get our sachet, behind there is a table, there are instructions. There is stage 1, stage 2, stage 3. So when I talk of stage 1, I'm talking about the nursery bed or the starter. If you're dealing more with the vegetables, let me say tomatoes, onions, you have to make a nursery bed, and usually it takes 3 weeks. So our week 2 finds you in the nursery bed. Then after that, the second stage, and then the third stage. So with us, for the first stage, that is the nursery bed, and our purpose why we are applying Crop Champion on that first stage, we are targeting the root development. Remember, I told you last week, for us, when we are applying Crop Champion, we follow the three stages of growth. So with us, at first, let me say stage 1, we are targeting root development. A plant has to be having strong roots to take up, let me say, to support. Most likely, if you're transplanting, the best target, or most of the people when they're transplanting, maybe, let me say, the precaution they normally look at the roots. Are the roots enough when I do the transplanting? Can it be able to do the faster growth when I transplant it into the normal field? So basically, at this first stage, that's what we are targeting. We are targeting root development. When we go to week 2, we are targeting vegetative growth. Our plants should be having enough leaves. They should be dark green, not yellow. They should be dark green so that they can absorb the sunlight and they can manufacture the food. Then when we go to the third stage, basically the third stage, we are talking about fruiting and flowering. We don't want you to be having issues of flower abortion. Maybe your flowers have come out, but from nowhere your flowers are dropping down. No, you need to be having, the flowers should remain there. And then sometimes there's a problem where you're going to have weak stems, your plants, they keep on doing the bending, and I don't know, maybe when you're having these strong weeds, the rain is going to come out, we will be having these windy rains coming up. Your plants should be having strong stems, and that's why you need Crop Champion, 'cause it's having calcium. With calcium, you're rest assured your stems are strong. If it comes to the fruiting, you're not going to be having an issue of your fruits cracking. Most of the times, people think maybe they have over matured, that's why they're cracking. No, they're just lacking calcium. And most of the times, maybe to the people who are doing tomatoes, they normally have a challenge when the tomatoes have started putting on and they are doing, most of them, they call it, I don't know, seeding, when they've started to, you're done with your mulching and then the tomato has come out. There's always a black spot down, and with that black spot, it's an indicator that your plant is lacking calcium. So with us, if we have Crop Champion, there's no issue of you having flower abortion, you having, there's a moment whereby your plant has matured, but it's lacking, let me say, it's delaying to do the fruiting and flowering. You use Crop Champion to stimulate the fruiting and flowering to make it mature as fast as possible. Well, oloko jami adwoŋ. Me acel, tye ka waco kit ma omyero kiti kwede ki Crop Champion, ma tye ka waco ni ka inoŋo kare me kelone, gin gitimo ni gimio Crop Champion. Ka ikwanyo ode acel eni, ibipenye kekeni ni onoŋo myero ati kwede kiniŋ. Ento kit me tic kwede ni ka itye ka waco ni ki mixing 30 grams, grams 30, ma nyutti grams 30 i kom ka ikwanyo malaga acel, ionyo nongo tye grams 30. Doŋ i malaga acel eno myero iony iye pii jerrycan adi? Acel. Ka ia ki kenyo, ka imito keto packet eni weŋ, myero inoŋ liters 200. Ma nyutti ka ikwano ni liters, meno nongo jerrycan adi? Pien jerrycan acel acel tye liters 20, ma nyutti jerrycan 20. Nongo ibirubo sacket eni weŋ. Ka irubo sacket eni weŋ, eni acel eni en eteri i eka acel. Ento bene gin omyero iŋe ni i eka acel ibiketo eni i stage me acel. I ŋe kany watye ki stages. Gumio stage me acel, ma guwacci tye the first stage, ma guwacci tye cabit 2, 2 weeks. Gitye ki stage me aryo, ma tye i 5 weeks. Gitye ki stage me adek, ma doŋ jami ma in ipito ocako turo, ma gin kilwoŋo ni flowering. Now, ŋo ma timme? Gin ma timme aye ni in the first stage, gin waco ni Crop Champion konyo neno ni lwit yen ma tye ka doŋo, kono nyanya, kono gin aŋo, lwite ma cito donyo i ŋom-mi, myero odonyo maber wek okony gin mogo okato woko wek ocuŋ matek. Gin waco ni eni bene konyo ni ka gwok ineno cam onyak maber, ci nongo romo tiŋone. Kicel icel bene romo, lwite ka obedo tye, ka yamo obino, pe weko cammi gomo. Anyogi kine okene nono yamo okuro, anyogi nono oleŋe otimo gin aŋo? Gin waco ni, these are very critical moments. Now, stage me aryo, nongo doŋ cam doŋ kineno doŋ ocako kome tye maleŋ. Doŋ gin atimo, ionyo Crop Champion i ŋe cabit 5 moni, wek cuŋe ki kit a nen kwede, poto nen maber. Poto ka tye ka nen maber, aye ni cuŋ anyogi, cuŋ nyanya, cuŋ gin mo keken ma in ipito, myero obed green, pe yellow. Ka ineno tye yellow yellow, ŋe ni peko tye. Ka ineno i samples ma kitye ka mine ni, i tenge tuŋ kicel ineno acel tye yellow, acel tye green. Now, green ka doŋ tye, yamo ceŋ ma donyo iye ni, ma kicamo ni, ma ceŋ bino mwonyo iye ni, konyo weko cam otur maber. Ka otur maber, nyak bene maber. Inyakke kelo kac maber. Oweko gin gitimo kumeno. Ki doŋ eni ka doŋ i stage me adek ma doŋ ineno turo doŋ weŋ kitimo ŋo, kimedo mo cam, jami doŋ nyako, in doŋ iweko ci doŋ ikuro kac. Meno gin ma en tye ka wacone kany, ma watamo ni omyero wadwok botwu wek wanen kwede. Maybe after telling them this, it's a rainy season. We have seen rain coming now. The applicability of Crop Champion, indoor and outdoor, I think we didn't get more explanation about that. Yeah, true. Yeah. So with indoor, even when you get a sacket, it's indicated there. Crop Champion works on both indoor and outdoor. If you have a greenhouse, you can use Crop Champion. If you're doing your farming in the normal field, you can still use Crop Champion. And then about the application, since it's a rainy season, so I want to encourage our farmers, if you're using Crop Champion, let me say you've applied Crop Champion right now, and then it has rained before the 7 hours have elapsed, I encourage you to go back and apply Crop Champion, because since it's a foliar fertilizer you've applied on the leaves, chances are it has been washed away by the rain. So make sure if you've applied Crop Champion and the 7 hours have not elapsed and it has rained, you have to go back and do the spraying. Well, before I explain to them, would that make it expensive? Because I know I have just bought it, I have just sprayed, rain has messed me up. I have to go back and buy. I am not sure whether if I apply, it will not rain again. No, so then you have to be Because one of your aims is saying you're making farming cheap. Yes. So how do we relate with the affordability in this case? No, in this case, you have to be knowing your, let me say, your weather forecast before you apply. And I'm sure most of the farmers, they know it, 'cause sometimes they're applying herbicides. They know maybe I need to apply at this time before it rains. They know. They have their logic of them knowing the weather forecast in the area. Tye wacci jo mopuro pur matek giŋeo nwoŋo ŋo ma tye, pien pol kare ka in ipuro, nwoŋo iŋeo ni gin ma apuro eni, gin ma kuman tye, romo konya kuman, eni obokonya kuman. Now, gin a pire tek ma in omyero iŋe ni, ka ikwanyo Crop Champion iketo i poto, for example, ni akuto kombeddi doŋ nyo wacito wakuto i poto weŋ. Ka kot ocwe, ma cawa 7 pwod pe oromo, nwoŋo doŋ fertilizer eni pe obokonyi. Myero idok cen, iwil mukene ka dok idwogo i applying. Pien gin ma tye aye ni eni fertilizer ma cito i cuŋ outdoor, cito i cuŋe, i jaŋ yen gi, kom ŋo, kom yen. So, gin waco ni, that is something that you need to take care of. Ento, ka bene itye ka tic kwede, iromo tic kwede i ot, iromo tic kwede i poto ma ceŋ jwi. Tye jo mukene ma gitimo farming i greenhouse, ma nwoŋo iumo giri ka moni, ot mo matitidi, iyubo maber, ento itye ka pite ŋo? Itye ka pite kodi ma megi. Now, eni kit ma gin gineno kit a nwoŋo kor ticgi myero owot kwede. Probably, atamo ni that is gin ma pire tek. Now, when you shared about this, somebody is asking, "I'm only seeing tomatoes and green plants. What else?" This is a message that has come here. Yes. That I'm only seeing tomatoes in the background and the eggplants. What else can I use your fertilizer for? Yes, so for the crops, Crop Champion works on all the crops. Let it be sorghum, millet, cotton, sunflower, G-nuts, beans, every crop. Crop Champion works there. There's nothing like it is for some, it's not specific. It works on all crops. And then about the precautions, maybe if I can take through the farmers on the precautions. If you're using Crop Champion and you're not going to finish a sachet, make sure you tie. There's always a zip on top. In case you've cut off the zip without knowing, you can get something like a rope and you make sure you tie Crop Champion, 'cause if you leave it open, it's going to absorb air and it changes the form. It's always in powder. So it changes from the powder form to the liquid form, which makes measurements hard. So to us, it's a precaution to farmers. Make sure if you're not finishing Crop Champion, you can get a polythene paper, you put Crop Champion and tie it up. Then another thing, if you're mixing, we advise as Gold Lion, don't mix Crop Champion with any other chemical, 'cause most of the times when you're going to do the mixing, you're going to change the quality of our fertilizer, and sometimes you're going to maybe end up burning your crops without you knowing, since you've mixed up different chemicals. So those are the two precautions I can give the farmers maybe when you're using Crop Champion. Atamo ni mukene okato kit mukato kwede ni, ento gin ma pire tek kany ma en owaco ni imito miyo tam bot jo ma tiyo, jo ma mito tic ki Crop Champion. Me acel, ka iyabo wi Crop Champion ma pe itiyo kwede weng, tye gin moni kenyo calo zip. Ka itiyo kwede, myero inen ni ifuŋo wie wek odoŋ maber. Yamo pe donyo iye, pe balo. Ka kur, ka iyabo, myero inen ni itweyo, wek ka itweyo obed ma nwoŋo tye maber. Me aryo, ka itye tic ki Crop Champion, ka itye kirone i poto-ni, pe ikir yat, dul yat aryo i poto ma megi. Ka itye ki yat moni me ikwanyo ki i kampani moni apat, ibino kono dok ikelo en Crop Champion bene iketo, romo kelo peko i poto. Me acel, pe iŋeyo yat mene matek onyo mene magoro, mene ma romo balo cammi, ki mene ma romo weko cam cek. Doŋ gin giwaco ni i tam ma meggi pire tek ni pe kirib jami aryo eni. Ento me dok cen, kit ma yat aŋo, ŋat moro openyo kany i SMS ni, "Aneno otye ka nyuto nyanya ki eggplant, jami mogo mapatpat. Ŋo mukene ma yat eni tye, fertilizer eni tye iye?" Wawacci fertilizer eni iromo kete i anyogi, iromo kete i muranga, iromo kete i kabir, iromo kete i pama, iromo kete i bel, itere i yen ma kipito gang, nyig yen, jackfruits, meno fene, mucungwa, nanasi, ki mo keken ma in ipuro ma itami omyero obed maleng nyo myero onyak maber. En aye wacako ki kenyo wao iye. Gwok ka watye ka penyone, nyo ka an apenyo, mi kaka jo ma tye ka neno Wan Luo TV, wapenyo probably Ma pwod pe apenyo, oye bene awacciwu ni wayabo line wa o, iromo goyo cim ipenyo, iromo cwalo SMS ipenyo, go cim i MTN ma namba tye ka ngwec bene piny kenyo, go cim i Airtel ma megwa ma ceŋ jwi-ni ibed ki kare me lok ki an, ilok ki Nwarimpa, onyo ipeny tam ma naka wacako con wan ki Emma ni, tammi tye kwe. Maybe one thing that I want to know, we have talked about all these good things. And last time on call, you had a call from Mubende. Casimiro was asking where they can find you. This morning, when you were giving us a description, you're talking of the container village, where you have a store. Where, in brief, where else can we find Crop Champion locations? I mean, as in, where do we find you guys? Basically, if you want to find us as Gold Lion, you cannot fail, 'cause all the agro shops in Uganda, we supply. Let me say, if you're going to talk about all the small towns, all the big towns in Uganda, we do supply to agro shops. Our van is always supplying every week, even right now. Last week they were in the eastern and northern, now they're in the western. They supply everywhere. And then if you're doing wholesale, you're shopping from Container Village, you can go to Joseph Farm Supply at Kingsway Plaza, shop number G1. That's our agent you can get at a factory price. Then plus other, we have some regional agents that we have. If you go to, let me say, Gulu, we have Gangpu. You go to Lira, there is Ashrak. Then you go to Arua, there is Omia Jinja. We have Buyukwe, Wobulenzi, we have Salongo. You can't fail to get Crop Champion. We have those big agents in towns, at least when you can go, you can buy in a big number. And then maybe if I can also take them through the advantages of Crop Champion, maybe why a farmer should buy Crop Champion come this season. One of it, it's Crop Champion, it's drought resistant and cold resistant, meaning either way, if you're farming during a dry season, you're farming during a rainy season, you can use Crop Champion. There's no condition attached to it when you're using it. And then if you want high yields come this season, you use Crop Champion. You want strong seeds, you want strong seedlings, you want strong fruit, roots, I mean, then you want more fruits, you need Crop Champion. And then the other advantage is, like, our packaging, it works on 1 acre. You just need this one sachet for one stage. If you have an acre, you need three sachets. Make sure you apply three times in a season. It should be a must if you want high yields. Ka imito nwoŋo Crop Champion, cit i dukan mo keken, pol kare ka ma kicato iye fertilizers mapat pat. Ka itye Gulu, cit i Gang Pur, inwoŋo ki kunnu. Ento bene i screen ka ineno ka ma nyiŋ Nwarimpa Nagaba tye iye, namba ma mege tye ka riŋo malo kenyo i ka ma nyiŋe tye iye ni. So you can always extract that number, igoyo direct to the sales department, wek ibed ki kero me mi gine, Crop Champion ma nwoŋo a ki bot dul me Gold Lion. Line tye ayaba, wawaco ni iromo doŋ cako miniwa message, goyo cim, miyo tammi, penyo an, penyo en, gin mo keken me imito ŋeyone i Wan Luo TV odiko matin. Namba tye 0753 180 767. Meno Airtel ki doŋ MTN bene tye ka running i screen kenyo. Bed ki kare, gonwa cim, wek wacako boko lok, ka itye ki lapeny mo, wek wanen ŋo ma tye. Wan Luo TV, hello? Yes, hello. Yes. Yes, good morning, Pat. Morning, how are you? Fine, greet for me that visitors of ours. Greetings. Thank you. Yes. This is Casimiro. From Kasese? From Mubende. Mubende, yes. Mubende. Yes, but I'm very happy today. I've understood very, very, very well. Last week I opened the TV late. Then I didn't get it well. No, but today I'm very, very okay. I'm very, very comfortable with it. In fact, last week I also bought my two sachets. Now I'm having my two sachets here. That is good. I'm doing my plantation. Then after 2 weeks, I start to now applying that fertilizer. Thank you. But my request is, let her also bring other services, not only fertilizer, like seeds, if it's there, and then add any other things. So that we also benefit from Gold Lion Agriculture. Thank you. We are always happy with you people, by the way. Thank you. Thank you, thank you very much. Keep on hosting for us. Then let them be coming every time so that we be having the knowledge. Thank you. Thank you so much. Cawa tye marac. Pe aŋeyo kit ma watyeko kwede, waromo gamo cim acel extra, just 1 minute before we wrap up. Time is kind of not on our side. So, ka gin mo tye ma pire tek, wanen ŋo ma tye. Kun awot i kuro cim, I'll look at the SMS here. Well, cim mono odonyo en. Yes, dakika acel, tammi, watye ka lok ki ŋa ki kwe? Hello? Hello, One Luo TV? Yes, ka lok, ento is not paying attention. Ŋat waco ni, "My name is Diaz in Kampala, amito pwoyo matek tutwal i lok kom bolo kwir me Hoima, atamo ni alokaloka myero obed tye." Thank you so much, our guest in the studio. He started with a conversation around Hoima and saying thank to you. Robert, wun kudu Emma, apwoyowu matek mada, opwoyo kelowa welo. This is also thanking you and me, Emma, for bringing in a guest. So that is the conversation ma tye kenyo. Now, atamo ni questions obedo pe. I think everyone is just thanking Nuarimpa for coming in the studios and thanking us. They have said you should bring more services. We need more beans, seedlings. Come here. Yes, we have other products, but they're under testing. Yeah, so waco ni products ma megi tye under testing. So Casimiro, for you who is a farmer in Amolatar, I know when you leave Mubende, you'll always cross the borders to go back home. I am also starting to do farming. We'll be together. Oye, wek wagik kakany, amito pwoyo Ivan, amito pwoyo Emma, Okia, and all the crew on camera. Until tomorrow, have a good morning. Yub ma ibedo ka nenone, lakelli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odii, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, nongo apokapoka me mitte.